О, Галя, глянь, якая погода зрабілася, ага. Ну, О, видишь, и бес расцвел, и уже цветут, и черемуха уже цвела. А глянь, як холодно. Печь сегодня теплила. Так и я, вот чуеш, вот ще теплю плиту, вон Бо спала теплится. под одним одеялом, ты и устала, да сверху кожухом накрылась, и так холодно. Ну. А я вот затеплила, вот видишь, смердит, затеплила плиту, и дым пошел на хату. Так во воняет трохи. О, глянь, мой шоколадку я не Ну. съела. Так ён же ж, гляди, генеральский, погляди его, с медалями, с гэтымі. Можа, тут дзе гэта лента нема. Ленты гэтай нема георгіўскай, бо гэта наш беларускі бацька ж не хочаць гэтыя ленты георгіўскія, Ой, а я яны казаў. дурні усунуць іх і туды, і сюды, гэтыя ленты. Дык во на 9 мая с тобой з'ядзём, будем есть шоколадину гэтую на свята, скоро ж свята во 9 мая. Ой, холодно. Гляжу, во. Але слухай, я вот думаю, можа, надо кашу есці на 9 мая, пярлоўкі наварыць. Ці там гэтат, як яны ўсюды, глядзі, хлеб гэтат прадаюць, сталінградскі ці ленінградскі, які там, усё яны хлышмобы гэтыя робяць. Куры, Галя, перестали нестися. Я ей про Фому и на про Ярому. Слухай, что я тебе кажу. Я тебе про 9 мая Ну, так кажу. что ты хочешь, про Галя, на свята. Пасху отнеслись, уже хай отдохнуть трохи. Калі ты вуши последний раз мыла, глухомань ты? Кажу, 9 мая. Ну, Ну, 9 я вот так мая. уже рабу у табе. Дык уже слухай, что ж будет. Ай, что цікава, я тебе скажу. Уже ж отказываются ехать. Уже ж Путин усіх напрыглашаў. І гэтых, каб усе И я прасіў. чула тоже, Ну, Галя, тоже так чула. Слухай, а боятся, что, может, что какие-нибудь ціхоты будут. А ці бацька поедет, бо не чула, ці чула ты. Так слухай, так вот слухай цяпер, кавуша свае дастань лепей, слухай. Гэта ж, мне ж унук усё расказаў, я ўсе новости знаю. Ну, Ён уже ж боится, Путин гэты, что некий пилотник прыляціць, слухай. в Москву. Ну, на парад на той, на Кремль. Кажуць, Ну, ПВО у іх дзіравае. дзіравае тое ПВО, дык слухай. Дык ужо ж гэты тоже ён запрасіў з Еўропы, з гэтай, хацеў гэты Орбан ляцець, гэты Захварэў, Фіцо, мусіць. захварэлі. Ну. Сказали, что там ці зубы болят, ці што, уже лягли под капельницы. Тады індійскі гэты з Індіі тоже сказаў, не поеду, захварэў. Хто там яшчэ А ўжо? китаец? І китаец, мусіць, тоже захварэў Так китайскі. кто будет один Не знаю, не знаю, кто там будет. А бацька наш хитрый, слухай, які. От нібыта цыган. Бацька кажа, яму ж не можна з Путиным ругаться, гроши не получить. Так он кажа, я приеду, але поздней, опоздаю. Ой, он поглядит, ну, кто там будет. ну. А что тут из Минска яму лететь? Ну, і он поглядзіць, калі якія ціхоты, так скажа, тоже захварэў тады, Ну. скажа, ці нага, ці што. А тады, слухай, а если ўсё добра, раз і прыляціць тады, як казаў гэты мой дзед, не герой не той, хто пачынае, той, хто канчае, вот. Дык ім да столу якраз і Кто паспеюць. Ну, кончает? ну, на 100 граммаў успеюць. А калі там На што банкет. на ну. банкет, ну, ну. от хитры. Ужо ж хітрэйшага за нашага дык точно нема. Слухай, казаў, я попозжа, опоздаю трошки, але Володя прыеду. Вот что ты робіцца. Ой, як можна, ага. Ну, але ж я вот думаю, Нинка, сколько тых ветеранаў уже засталося? Ці ёсць тыя ветераны якія? Гэта Ой. посчитать на пальцах, я посчитала, 80 годов, 100 годов. 100 гадоў надо, каб было тому ветерану. Да где ж яны наберуць тых ветеранаў, пасадзіць там на гэтай плошчы? Кадырова малого пасадзяць з медалямі з гэтымі. Ён ж увесь у медалях. Пасадзяць Кадырова малога гэтага Адама гэтага. Раней парад пачынаўся у 10 гадзін, уже ўсё палітбюро стаяла. Глянь цяпер. Ну, Хочу опоздаю, хочу захварэю. Хочу по телевизору погляжу. Ой. Казалі, там гэтыя карэйскія салдаты будуць ісці, і кітайскія, ўсе будуць ісці. Вот невядома, гэтых аслоў ці прывядуць, ці будуць аслы гэтыя ісці, і которых на фронт адпраўлялі. Трэба было б, Галя, каб яны пачыналі. Парад, аслы ідуць. А на асле ўперадзе Пуцін каб ехаў на асле. О, праўда? З гэтым ПВО над галавой. Ай, Хай бы зрабілі. хоць ён вёў таго асла. Яны, Ніночка, зрабілі з гэтага, з 9 мая паказуху нейкую, як гэта казалі, победобесие, во, нейкую смехатронію. Шапіто. За шапіто цырк зрабілі. Якое гэта свята? Усе гэта сколько людцаў палажылі, сколько Сталін загубіў людзей за вайну. О, слухай, што расказваў дядька мой, дядька ж мой быў тады под Москвой, як Москву баранілі. Ці знаеш, чаму Москва тая не здалася? Я помню, Галька, як ён расказваў. Ці Ну. Москва не здалася не таму, што яны гэткія ўжо моцныя, немцы вон радам стаялі. Яны гэтыя шлюзы гэтыя падкрывалі ўсе, і вода хлынула. Немцаў потопила, понятно. А сколько людзёў загінула? Вёскі ўсе, ўсё, што каля Москвы, ўсё потопила. 1 800 000 людзёў загубілі. Так пра гэта ніхто не скажаць. Якой цаной? 1 800 000. Халадзіна была, мароз, хто тапіўся, хто замерзаў у гэтай вадзе, усю акругу затапілі. О, як яны А зашчасцілі ці Москву. помніш, ты нехта казаў, як Пуцін дамбу узорваў у краіне, тоже каб украінцы не прыйшлі, і усіх тоже, Ну, і сваіх, во і як яны, чужых. вот як Во яны умеюць рабіць, ну. Пуцін мусіць ведаў пра гэта. І крычыць ужо, і Пяскоў крычаў: «Мы выйгралі, мы выйгралі, Амерыка не памагала, каб Амерыка не дала тады оружие, і гаўно б вы выйгралі». Што ж не гэтак было? Амерыканцы як памаглі, тады і пайшло ўсё на лад. А яны ўжо гэткія моцныя. Только Россия воевала, крычаць. А сколько украинцев пагінула, сколько, а белорусов сколько загінула? Галька, а ці помніш, як на самогонку, а ты не помніш, матка нам давала галеты з амерыканскіх пайкоў. Ну, На самогонку меняла, як фронт праз нас ішоў. А, Ну, а Лукашенко кричал: «Партизаны войну выиграли, партизаны». Слухай, у моих же ж вон у свояков партизаны всю семью порастреляли. Малая засталася 1,5 гады, уже ж не забили, казали, так сдохнет. Во як было, четко рассказывала сама. И на гэту малую дзяўчынёху забрала тады. А всю семью положили. Партизаны, не немцы. Ай, что там казаць? Яны гэта нічога не раскажуць по телевизору. Яны будуць расказваць, як яны ваявалі, як мы победили, ў грудзі б'ёць. Вы там пры чым тут, так, что вы победили? Яны пляски устраивают, песни пяют, дурни. Голосить надо, столько людзёў загінула. Ой, а праўду ніхто не скажет. Гэткія вы моцныя победили. Я дык не магу гэта свята, як і дзеці, плакаць хочацца, а не гэта, а не то, што яны танцуюць, а кажа, танцы на касцях. Ой, Кажуць, во Еўропа і отмечае дзень скорби, правильно. Што столькі Ну, людзей загінула. А што, Нінка, яны победили? Крычаць, немцаў победили. Немцы жывуць, вон прыпяваючы, лепей, чым вы. У вас сральнікі на дворы. Паглядзі, яны крычаць, каго там яны яшчэ крычаць, победили? Ці Японію, ці фінаў. Ці ж... Паглядзіце, як людзі жывуць у Еўропе. А, Победить, а паглядзіце, победители А, Галька, крычаць. ці помніш, показывали по телевизору, гэта дурница выла, подвывала. С чего начинается Родина з ваших- на руинах? Са сральнікаў з гэтых і Ай. начинаецца гэта родина, гаўно. Вот я цяпер телевизор зараз уключу, паглядзім. Якраз усё, я глядзела учора, усё паказваюць, гляжу, і смешна мне. Цырк на дроце, цырк на дроце ўсё. Так это головой, я своя баба старая, дурная, з вёскі, понимаю. А то як гэта ўсё рабіць, я не понимаюся. Включай, Галя. Напишите вы нам, люди, ці согласны вы со мной. Напишите в комментариях. Ці праўда мы кажам, ну. А калі согласны, лайки поставьте. Откуда у их столько идей у гэтых таких, а? Дурных. Ну, Ой, глядзі, расійская гэта. НТВ, во. Нешта кажуць, вот давай послухаем. Уже про 9 мая вот что рассказывают, что будет. Я удивлен, что вы задаете этот вопрос. Ну, вы понимаете, что такое царь? Так. А в России любой государственный деятель – это царь. Когда пытаются десакрализовать царя или императрицу, это удар по русской государственности. Неважно, по Советскому Союзу или по имперскому периоду, по сегодняшнему дню. Понимаете, это государь-батюшка, это человек, который стоит Ну, это то, что называется сакрализацией власти. Ну, вы кажете, видишь, царь-батюшка. Путін уже цар у іх, во. Во як прывучаюць. І казаў цар-батюшка, і ўсё, і не надо говорить. Так вот я тебе кажу, этот царь-батюшка будет на осле ехать на параде, царь. Так я, Галя, зразумела, што усе там цары, і там у исполкоме, где там, у Думе депутатов. Не, гэта, Каждый на своем месте царь. Не, гэта баяра ўжо, цар адзін. Цар, вот табе кажу, будет на осле ехать цар на параде. Ой, А вот глядзі, у Соловьёва, что той кажа, той тоже. Слухай его. Добрый вечер. Ну как, искушение Трампом прошло, все. Выздоравливаем постепенно, все хорошо. Можно всем выдохнуть, успокоиться. А Трампа кто-то просил быть посредником? Ну, мощнейшая атака на Крым. Ну, там молодцы. Наши бойцы, как могли, справились. Но надо понимать, что ни одна система ПВО никогда не дает 100%. Во, говорит, не надо было на Трампа вам надеяться. Ну, Трамп же ж уже открестился. Видишь, сказал, не буду вас мирить. Уже что хотите, сами робите. Уже ничего. Этот роу-роу, что за. А теперь, как сказал, ни хера. Не получилось, так что ж ему казать? Сказал, будет Украине помогать его. Ну, дык там уже уже теперь и будет врагом. А лишь слухай, во, видишь, предупредил, сказал, ПВО не бывает стопроцентным. Ой, як, правду Мусіць, сказал. Галя, скоро выйдут наши кулежанки ты, ну. Ну, так Скажут, вот Трамп. Так я тебе кажу, кто к 9 маю готовится уже, предупреждают, что ПВО не бывает, что может прилететь. Вот чаму яны ўсе пахварэлі. Во, видишь, уже правду кажут на телевидении на гэтым. Мусіць суть. Ну, а вы глядзі, што. А, гэта ўжо готовится і к святам усё, паглядзі, во. Уже парад, паглядзі, показывают. Чтобы принять участие в настоящем параде, посвященном победе нашего народа в Великой Отечественной войне. Именно вам выпала честь Ребята. Детей, ну. Ну, детям уже уши дуют. И форму нашили. Где яны шьют гэтую форму? Ага. Не знаю, у тюрмах казалі, шыюць. Я ім. тоже чула, что у тюрьмах женщины шьют. І Ну. гэтым ребятам надо убивать у голову, гэты ребята не понимаются ничего, гэтак надо, паглядзі его. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с 80-й годовщиной. І тут така глядзі, тут ужо гэты у машинке на парадзе едет. Это можа гэты Адам Кадыров ужо з генеральскімі пагонамі. Не, троху меньше гэты, паглядзі. І тут только ўжо у садиках ужо. А, ёж твою мать, ну паглядзі. С войной покончили мы счеты, с войной покончили. А вы паглядзі, чорненькія гэтыя пяюць. Это россияне, Галя? Цяпер поўна расіяне. А можа, гэта ўжо і нашы, я не знаю. А дзелі ўжо ж было Ой, тут кончилось. нашили. Ну. Там, где трудно одному, там, где трудно одному, пробегусь вместе с вами, где чего-то не пойму, где чего-то не пойму, разберем с друзьями. А яшчэ опять вот чорненькія ў пілотках. Ай, ці ж твою мать, ну. Ой, што робіцца, слухай. Гэта ўжо і рабят усякіх масцей яны ўжо формы надзяваюць. А. А дзе гэта б'юцца, паглядзі. Голодные сарапульчане, очередь за кашей гречневой. Все голодали, смотрите. Ужас какой. 3 дня специально не ели, чтобы каши поесть гречневой. О, за кашу б'юцца за гэтую. Поезд прыйшоў, кашу прывязлі, паглядзі. Можа, за На Урале. гречневой? Не. Чаму такая? За солдат, во як згаладаўшыся гэтыя ў Расіі, паглядзі. Гэтак біцца за кашу, слухай. Ай, Мусіць, Галя, гэта халява. Ну так і все роўно, калі на халяву ці ціскалася б ты, ці білася. Не, Галя, я б наварыла той каши, можна і за нашу пенсію купіць. Так яны, видишь, як яны і собираюць гэтых людзей на парады ўсюды, кажуць: «Будем даваць дарма есці, кашу будем раздаваць», так і людзей валюць, каб только каши гэтай лыжку з'есці. Ай, не магу глядзець. І вот. О, китайцы, глядзі, ідуць на парад, рэпеціраваюць. Я ж табе казала, што будуць на парадзе китайцы, карэйцы. Глядзі, вон маршыруюць по Москве, мусіць. Ой, не боятся того дзіравага ПВО. Не знаю. Так а хто ім сказаў пра тое, што гэта ж Але іх жа много, Галя. Этот главный іх не поедет, а сваіх жа ж можна усіх гэтых адпраўляць, слухай. А гэта дзе ў Гродне, О, вот. гэта Рейхстаг строюць, глядзі ты. У Гродне, ну, на. Глядзі, людзей збіраюць, пастроілі рэйхстаг гэты. Што, для чаго? Ужо будуць браць Будуць рэйхстаг. браць, ну. Будуць браць рэйхстаг. А ўперадзе, можа, бацька будзе ісці з аўтаматам без рожка, слухай. На чорт яму Ой. той рэйхстаг, ён сумкай он на лаўцы пасядзіць уже, як і мы, Галя. Слухай, я і гэтага. Иван Антонович, День Победы наступает. День Победы! Это праздник соединяет войска, это радость. Ляжа чалавек. Ну так мусіць, Галя, гэта і ёсць той ветеран. Глянь, Адзін. 100 гадоў ужо. 103 гады, адзін ён і застаўся, глядзі. Этот ветеран бедны ляжыць, ужо нічога яму не надо, как хочет сказать: «Дайте мне памёрці спакойна», а гэтыя равуць над ім песні, ну. А вон з'ядлая гэта, як наша председателька, давай, давай, махаець, ну. Мусіць, Галя, і к нам прыйдзе скоро наша. І наша ўжо Ой, казала мне, ўжо будзе звонила. на ўсціну. Звонила нам председателька, сказала рабіць флешмоб, каб мы с тобой строились. Так я думаю, слухай, гэтыя добра сказала, бантики гэтыя даць. Лукашенко ж запраціў ленточки георгиевские, сказала даць гэтыя красно-зялёныя бантики, а каб флешмоб мы с тобой рабілі, во Ну так, гэткі. Галя, Так что нам- ім пілоткі пашыюць, а нам хто пілоткі дасць? Свои надо доставать те пилотки. У нас с тобой только во под спадницей пилотки Ну. застались тыя. Дзе нам што браць, які нам флешмоб рабіць? А надо ж рабіць, паглядзі, усе вон робяць, усе вон здурнеўшыя, Скажа, паглядзі, дроў не робяць. дам, Ну, брикету не дам, не выпишать. Не, Ты гэты плюсика не поставить. Надо тоже рабіць нейкі флешмоб, што гэта рабіць. Хоч не хочаш, прыкажуць. Будем рабіць, Нінка, будем, а вы глядзіце нас на 9 мая наш флешмоб. Мы такі флешмоб зробім, лепей, чым усіх флешмоб будзе наш. Со своими пилотками.